כ'האב געזען אמאל א הערליכע מעשה, כ'דענק שוין נישט ווער ס'האט עס געזאגט. עפעס א איד איז געקומען דא נאך געלט מזכה צו זיין די אמעריקאנער אידן מיט מצוות. פאר ער איז געפארן האט ער זיך געזעגנט פון זיין ראש ישיבה, כ'דענק נישט ווער ס'איז געווען. האט אים זיין ראש ישיבה געזאגט, גיי געזונטערהייט, זיי מצליח, אבער צוויי זאכן, זאלסט כסדר נישט זיין יעדן טאג צו לערנען, און פאר יעדע נתינה וואס א מענטש געבט דיך, נישט קיין חילוק וואס ס'איז, צו א קליינע צו א גרויסע, זאלסטו באדאנקען און בענטשן און זאגן א גוט ווארט, נישט קיין חילוק ווי גרויס די סכום איז. די איד איז געקומען קיין אמעריקע, ער האט יעדן טאג געלערנט, ער איז געגאנגען נאך געלט, אבער נישט מצליח געווען, ס'איז נישט געגאנגען. האט זיך איין טאג אריינגעזעצט אין א בית מדרש, צובראכענערהייט, לערנען דארף ער דאך, זיך אונטערגענומען צו לערנען, און אנגעפאנגען צו לערנען, אינמיטן קומט איינער צו צו אים, און ער זאגט אים, געבט אים שלום עליכם, ער פרעגט אים פארוואס ער איז דא, זאגט ער ער איז דא נאך געלט, ער דארף חתונה מאכן, אבער ס'גייט אים נישט, ער איז נישט מצליח. האט אים יענער געזאגט, אז נישט דא ווייט, גייסט אראפ די גאס, וואוינט איינער, גאנץ א קאלטער, אסאך געלט האט ער, אפשר, אפשר טוט ער דיך געבן עפעס. שוין, גייט ער אריבער צו יענעם, ער קלאפט אין טיר, און יענער קומט דארטן צו די טיר, און ער גייט ארום נאך געלט, הכנסת כלה, שליים איד. דער האט געוואלט מאכן לצנות פון דעם משולח, ער האט געהאט אזא הינטעלע, האט ער גענומען א דאלער, אריינגעלייגט אין די הינטעלע'ס מויל, און האט אים געזאגט פאר די הינט אזוי ווי גיי געב עס פאר אים, און די הינט גייט אזוי ווי ווייט לייגט זיך צו צו דעם מענטש, א trained dog, און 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 ער נעמט ארויס א דאלער. און ער באדאנקט זיך פאר אים, שכוח, און ער געבט אים אזא זאג אזא גוט ווארט, זאגט ער אים, איך זעה דאס א כלב טוב, מ'זעט אין די גמרא אזא זאך ווי א כלב רע, ס'איז א כלב טוב, ס'געבט צדקה. און דער קאלטער איז אזוי ווי איבערגענומען געווארן דערפון, זאגט ער, וואס זאגסטו, ס'איז א כלב טוב? טו מיר א טובה, גיי אריבער דארטן צו יענעם, קעגן איבער וואוינט עפעס א עלטערע איד, זאג אים אז די הונט איז א כלב טוב, און נאכדעם קום צוריק צו מיר איך וועל דיר געבן אלע דיינע הוצאות וואס דו דארפסט האבן, וויפיל געלט דארפסט האבן פאר די חתונה, אבער גיי אריבער צו אים און זאג אים עס איז א כלב טוב. אינטערעסאנטע מעשה. שוין, ער גייט אריבער די גאס, ער קלאפט אין טיר, און א עלטערע איד קומט צום טיר, ער עפנט אויף, יא וואס זאגט איר, וואס ווילט איר? זאגט ער, דא קעגן איבער, דער איד וואס וואוינט דא קעגן איבער האט מיר געזאגט זאל איך זאגן די ווערטער. אז ער האט א כלב טוב, איך וועל אייך פארציילן פארוואס ער האט עס געזאגט, און ער פארציילט אים די מעשה אז דער כלב האט געגעבן צדקה א דאלער, שוין, אזוי יא, פיין, דער אלטער איז זייער נתפעל געווארן, און ער זאגט אים גיי צוריק צו יענעם זאג ער זאל אהער קומען צו מיר, שוין, עפעס טוט זיך דא, ער ווייסט נישט וואס, ער גייט צוריק צו די יונגער דארטן דער קאלטער, און ער זאגט אים אז דער אלטער איד ער רופט זיך זאלסט אריבער קומען, פרעגט ער אים יא, ער זאגט זאל אריבער קומען, יא, קום אריבער. איז זייער איבערגענומען געווארן, ער גייט אריבער, ווי נאר ער קומט אריין אין די הויז, די אלטע איד געבט א פאל ארויף אויף אים, זיי מיך מוחל, כ'האב גארנישט געוואלט, כ'האב נישט געוואוסט האסט אזא גוטע הינטל, וואס גייט פאר דא, זייער אינטערעסאנט. ס'איז געווען א מינוט וואס זיי האבן זיך ביידע אזוי איבערגעבעטן, און דער איד פארציילט אים, זאגט ער, איך בין א איידעם ביי דער איד, און זעסט דאך, כ'בין פון די נייע דור, כ'האב מיך געקויפט א הינטל, און מיין שווער האט עס נישט געקענט פארנעמען. א כלב רע בתוך ביתו שטייט אין די גמרא אזעלכע הארבע זאכן פון דעם, וואס איז דאס? ער האט אים געזאגט ווי לאנג דו האסט דעם הינטל זאלסטו נישט אריבער קומען צו מיר, איך וויל דיר נישט קענען. מיט דעם וואס דו האסט געזאגט אזא גוט ווארט אז דאס איז א כלב טוב, בין איך געווארן זייער איבערגענומען, און איך האב געזאגט גיי זאג עס פאר מיין שווער, און ווי נאר מיין שווער האט עס געהערט איז ער געווארן איבערגענומען. און אונז האבן זיך איבערגעבעטן, און דא האסטו אלעס הוצאות החתונה. יא, א גוט ווארט! יעדע איד איז חשוב, יעדע איד איז טייער, אויף יעדע איד קען מען עפעס טרעפן א גוט ווארט. ר' מאיר שפירא האט געזאגט, וואס איז די סמיכות פון פרשת ערכין צו די פרשה פון די תוכחה? אז א מענטש זאל קיינמאל נישט זאגן, געב א קוק וואס קען געשען צו א מענטש, וואס איז א מענטש? ניין, זאלסט דיך אייביג מחשיב זיין, זאלסט אייביג וויסן אפילו א מענטש מבן חודש האט אויך א ערכין, יעדע איד איז חשוב און יעדע איד איז טייער. טייערע צוהערער, איר האט הנאה געהאט? שיקט עס פאר נאך איינעם, יענער זאל אויך הנאה האבן. Four more 845 351 0151.